Malaysiar UNHCR or torfóttu SMS yián onora dekódde, har mobailor mazé aiyé, har mobailor mazé no aiyé. Buijjó né? Onoráre añí aijjar video mazé clear gorí óre zanaiyum. Yar baade hotá yiáno zanaidde, aijjar video ekká gorí óre lamba óit fare. Buijjó né? Kiyólla añí kessú maincóre mesal di óre buzái bolla, añárar koumor bútore kessú manúic beci confusion mazé asé. Étalla bóli ziín niki bec buzó yá asé de asé, tuñí no fúnileyó faribá. Añí no zane de ítaralla bóli óre zanaidde, kessúye comment diyóre hoóde ekká eddúr lamba hoó yían hoó. Buijjó niya? Lamba endilla fattarazi goré de ínoré añí hámicálla komotar block gorí félai. Ar zindigi mazé saá no foré fán. Buijjó né? Añí hámica ziín video banai de asé, no zane de no buzó de ítaralla banaidde, buzó de ítara no sailé faribá. Buijjó niya? Yar baade onora dagabas ókkolottu basi tákiba TikTokor, buijjó niya? Keén dagabas ókkolottu basiba hoddé hoilé UNHCR or bahana diyóre tuáñrare zorai de de dehá za kessú dagabas fraud ókkole. Íinor babote kessú hotá hoiyum onoráre añí. Te foila cúruttu ziyán niki SMS asé, yiánor babote onoráre zanai. Te SMS yiánor babote buzíbar age onoráttu refugee ókkolor babote buzá foribó. Añára tuáñrar bútore dui kisimor refugee así. Uggúa ek lombórot óilde 100% refugee, dui lombóror mazé óilde processor mazé asé de endilla refugee. Buijjó niya? 100% refugee no endilla eriya. Toi zibá 100% refugee asé de asé, íbare onora bekkúne hoi faro, UNHCR or mazé tuáñre dhaikké, tuáñttu suala sale interview wagaira gorí baade, tuáñre UNHCR or torfóttu ekkán card diyé, yáto habos diyé. Buijjó né? Card or zeddúr tempo asé, habosor ó de dhoilla tempo, ziyánor mazé file nombor asé, individual nombor asé, tuáñr nombor asé, tuáñr date of birth ó asé, tuáñr photo ó asé, duní mikká táke. Sirif forok de card ar de habosor mazé. Buijjó né? Tuñí 100% ek lombor refugee, tuñí buzí failla ni yá? Yar baade ehón dui lombor refugee zibá asé, íba óilde tuñí noiya aiccó, yáto tuáñr uggúa family re noiya ainno Malaysia mazé, UN or website or mazé zaiyóre tuñí doftor goijjó, tuáñttu ekkán reference nombor or habos asé. Buijjó né? Yián UNHCR or torfóttu diyé de reference nombor ódde de feçá de, automatic añára tuáñrar mobailor mazé register gorí baade. Lekin tuñí UN or mazé zaiyóre loiyó de yián loiyóre, yián UNHCR or mazé tuñí doftor goríyóre tuáñrar reference nombor diyé de yián loiyóre forok saiyó. Buijjó né? Tuñí processot asó de refugee. Buijjó né? Zibá niki UN or website or mazé zaiyóre doftor goijjó de asé. Buijjó né? Ek lombor refugee, dui lombor refugee buzí failla né? Yar baade añí ehón SMS yiánor babote ek lombor refugee zibá asé, íbar babote hoiyí ze taráttu card asé, already UNHCR or torfóttu habos diyé de asé, UN ot zaiyóre habos diyé de asé, ítarar hotá hoidde saiyó, kessú maincé habosor mazé aiyóre confuse ói zagói. Website ottu faiyé de yián loiyóre, UN ottu faiyé de yián loiyóre. Toi UN ottu faiyé de habos yiánor hotá hoidde añí yián, buijjó né? UN ottu habos diyé yáto card diyé, íbar hotá hoidde. Toi tuñí ze time mazé UNHCR or mazé gila, ze time mazé tuáñí uggúa mobailor nombor dila de asé, buijjó né? Nombor íba deri deri zaiyé ek mac, ek háfta, ek bosór, zetodin baade óibo kena hóraf ói giyé goi. Tuáñr file nombor, individual nombor sibiyóre tuñí phone nombor ore update gorí do den hoilé, yáto honikka gorí diye den hoilé, Google or mazé zaiyóre ek háftar bútore yáto ek háftar age yáto sóore endilla SMS yián añára tuáñrar mobailor mazé aiyé. Buijjó né? Toi SMS yiánor murad de onora buzí faro. Foila cúruttu RM00 hoi baade UNHCR hoiyóre endilla lekká táke. Buijjó niya? Toi yar baade lekká ziyán asé de asé, yiánor mazé hoóde tuáñr zibá niki noiya phone nombor asé de asé, íbare update gorá giyé mani UNHCR or system or mazé eriya, buzí faijjó né? Toi ar ziyán niki SMS asé de asé, yián ekkán óilde automatic SMS eriya. Eddur hoiyóre tuáñre inform goré, mani asan zuban mazé hoitó sailé, tuñí zibá noiya mobailor nombor diyó de asé, íba system or mazé UNHCR or update gorí diya giyé en hoiyóre tuáñre malumat zana de. Zibá niki noiya nombor diyó de asé, íba mazé de feçaibó de, furan no. Buijjó niya? Yián buzí failla ek lomborot. Yar baade dui lomboror refugee zibá asé, tuñí noiya aiccó yáto tuáñr uggúa family re noiya ainno, tuáñttu sirif reference nombor asé de, buijjó niya? UNHCR or habos uán no, reference nombor or habos ziyán asé, yián asé de. Toi reference nombor or habos ziyán asé de asé. Toi tuñí ze time mazé UN or website or mazé zaiyóre doftor goijjó de asé, e time mazé tuáñr nam, geram, photo moto, nombor tombor bóut dilla dila. Toi zibá nombor dila de asé, íba azi giyé goi. Buijjó niya? Ódode tuñí ódode reference nombor zibá asé, íbare sibiyóre furana nombor azi giyé goi, hóraf ói giyé de hísabe noiya nombor tuñí de feçai faribá ódode. Ehón hotá óilde tuñí zetará niki reference nombor loiyóre diyó de asé, mani UN or website ot zai doftor goijjó de asé, ítarar hañsé SMS yián aibó né, kessú báinde sual goré. Ítarar hañsé yián no aibó. Buijjó né? Kiyólla tuñí 100% refugee no, tuñí sirif UN or hañsé apply goijjó de, doftor goijjó de, mani dorhas goijjó de ítarar hañsé, tuñí uggúa folana decór zulum háiya koum, Te tuáñttu refugee r zorurot, mani UNHCR or card or zorurot. Te hísabe mani tuñí card olla buli dorhás goijjó de. Te UNHCR or torfóttu tuáñr card iyanor hono 100% kobul no gore, tuáñre UN or mazé no dhake, tuáñttu interview no gore, tuáñlla buli uggwá file ítara no kule. Te hísabe tuñí process or mazé asó de. Te hísabe tuáñr mobile or mazé yián no aibó, zetókkon foijjonto naki tuñí UN or hañsé 100% zaiyóre UN e tuáñre card no de. Te asan zubanor mazé hoitó sádde hoilé, zetaráttu naki UNHCR or card asé, UN or mazé dhahiyóre tuáñre interview goríyóre diyé de asé, íbaye zodi phone number update goródde hoilé noiya yián aibó. Zibáttu naki reference number loiyóre doftor goijjó de asé, íbaye zodi goródde hoilé yián no aibó. Yián no aiyé de murad en no de ki tuáñr mobile number no za, en no. Tuáñttu zodi noiya phone number update goródde hoilé tuáñr ekkán reference number arekkán de felaibó de UNHCR or torfóttu. Phone number update óiye de yián olla buli óre hon zotfot dibo tuáñre. Zetaráttu naki card nai de asé, ítarar hotá hoidde re, buijjó né? Te hísabe duni kisimor maincóre ódode mobile number de feçádde hoilé aiyé, te forok óilo de zetará naki 100% register óiye card asé, ítarattu endilla aibó, sida mobile number or mazé SMS ot goríyóre aibó. Zetará naki reference number loiyóre UN or website ottu goijjó de asé, ítarare ódode phone number update goillé SMS sida UN or website or mazé faiba, endilla SMS no, mani reference number eri, buijjó niya? Tahér onora buzí faijjó. Yar bade dui lombor or mazé hon hotá óilo de, mui nize aró oinno oinno maincé zetará naki UNHCR or babote video wagera bana de asé, añárar Rohingya koumor bútore kessú obuz bái en asé de, bóin en asé de, ítarar buzáibolla. Endilla video iínore kessú maincé haçi loiyóre TikTok or mazé loi za de dahá za. Buijjó né? TikTok or mazé loi zai baade ítara fraud dhakabas ókkol ítara nizor mobile number hudún di baade video iínore tule de dahá za. Añára tuáñra contact gorí zai video iín, moóic iínor mobile number iín loiyóre. Contact gorí zaiyóre tuáñra hotá dito soór de mor hañsé, yáto ze honó uggwá maincóre tuñí biccác goró de endilla maincór íbar hañsé dito soór, lekin hotá diyó de haçiya zibá dhakabas, dukabas hañsé de asé íbare. Te étalla buli meherbani goríyóre tuáñra duka no háiyo, dhakabas, dukabas ókkolor video ókkol saiyóre. Tuñí añár video soór, Rohingya Reality TV, Facebook ot saiba, YouTube ot saiba, oinno zagar mazé zodi saiyó de hoódde hoilé, oinno zagar mazé añár video fúniyóre kessú dhakabas ókkolor number diyóre zodi contact gorí zoódde hoódde hoilé, íba loiyóre añí loiyóre honó sain nai, íbar zimmadari añí loi no faijjum. Tuáñttu zodi añár number loiyóre añár hañsé contact gorí zai, contact goitto mone hoódde hoilé, añí number di raikki. Buijjó né? Añár Facebook Rohingya Reality TV mazé hondilla gorí tuáñra asé de asé, ítara tó asé, nai de ítara keéngorí faiba en hoilé. Zetará tó añár number lage de asé, Facebook or mazé aiba tuáñra, Facebook or mazé aiba de, iyar mazé lekíba de, The Rohingya Reality TV. Dehón niya, eçé ziyán nam lekón de asé, yián lekíba, baade tuar diba. Tuar dile motor endilla gorí óre kúli aibo. Dehón né onora eçiya, The Rohingya Reality TV mazé gólile motor endilla eçé só 1,80,000 or uore follower asé. Buijjó niya? Iyar mazé sida WhatsApp or mazé tuáñra zetará naki sibi no zano de asé, ítaralla buli óre añí iyar mazé direct WhatsApp or giya diya. Dehón niya? Iyar mazé sibi marile motor sida añár WhatsApp or mazé aibó goi. Yar baade agor zodi nombor sódde hoilé iyar mazé dehón niya, Thailand or nombor, buijjó niya, 6696224871. Te ibár mazé contact goríba de tuáñra, buijjó niya? Te kessú bái ende sual goré, hau safode Thailand or nombor ká dila de hoiya. Asol mazé ibá añí Facebook ibá ze thaim mazé kúlilam de asé, thaim mazé añí Thailand ot gilam, e thaim mazé Thailand ot kúlilam de añí ibá nombor, buijjó niya? 2023 or mazé. Ar dui nombor mazé hotá óilo de, eçé Malaysia nombor dile añárar bái endor bútore kessú manúic asé de, call or uore call marat táke, buijjó niya? Nuasor thaimot, hamor thaimot, gumor thaimot, buijjó niya? Malaysia nombor óile eriba. Te Thailand or nombor óile maincé call no mare, buijjó niya? Hotá dibo WhatsApp ottu, hotá di baade nizor mazé entezar gorówa. Malaysiar nombor óile maincé hoóde mobailor uore ottisar goró hoóde endilla wa. Te ottisar goró de hono hórafilla, hono ottisar goró de noya. Hono uggwá maincóttu mesal dóro, UNHCR or mazé card faibolla buli óre, Google or mazé ere register gora forer, no zane de ítara dorhás gorí deriba. Yáto hono uggwá maincóttu UNHCR or card asé, íbar family member tula forer, ekzon duizon UN or website or mazé zaiyóre, mane doftor gora forer, yáto kessú iye mobile nombor, inolla buli óre gorí dibo de, hono oinno kessúlla no. Buijjó né, kessú maincóttu sobor no gorí dibo, hotá ekkán di baade, ar kessú iye hi ekkán, assalamu alaikum, yáto sticker ekkán di, call maitte, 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 maitte ottisar gorówa. Buijjó né, toi inot óile, ibát óile no gorówa. Buijjó né, hotá de. Taháire tolla Malaysiar ze hono oinno nombor mazé tuáñra contact no goríba. Buijjó né, añár namor uore. Kiyólla hoilé, añár TikTok or, YouTube or, Facebook or video hudun loiyóre, TikTok or hudun maruwó call. Añár video re haçi loi baade ítara TikTok ot tule, TikTok mazé tuli baade ítara hudun fraud dhakabas ókkole ítarar nombor de. Nombor ínor mazé abar kessú maincé kontek gorí zailé motor fraud dhakabas ókkolor dúkar mazé fori baade beci manúic ókkole nizor thiañ fuicá, dokument, azza fazza tarár átor mazé di félode dehá za. Étalla bóliyore meherbani goríyore tuñí nosinó de maincór hañsé kontek goríyore nozaibá. Hotá yián beci zoruri. Dui lombor mazé eçé kessú manúic dekí de añí, añáre maincé síra goríyore di feçá di asé, kessú manúic eçé fraud dhakabas ókkol asé, ítara aró zaga baza mazé endilla UNHCR or nam diyore, UNHCR or babote maincé video bana de, ínore haçi haçi loiyore, ebe daily news tule fán goríyore tule, ítara yó nombor ókkol dhoilla borilla goríyore diyore maincóre dúka de de dehá za. Toi étalla tuñí ze maincór loiyore hotá hoódde asé, mui cíbare tuñí nosinó. Buijjó né, íba sur. Buijjó né, íbar hañsé kontek gorí nozaibá. Buijjó né? Ar tin nombor mazé arekkán hotá asé de, kessú maincé eçé WhatsApp or mazé bóle maincóre hodún SMS hodún, leká hodún diyore dehá za. Hóde añára hóde maincóre hóde kard dibolla bóli hóde en gorí, un gorí, aza faza hoi baade maincóre hóde eto házar thiañ dile hóde tuáñre agottú hóde endilla goríyum, aró eto házar thiañ dile ondilla goríyum, en hoiyóre maincóttu SMS di diyóre goré de dehá za. Endilla maincóre honó hálotor mazé nodibá, UNHCR e honódin tuáñre UNHCR or kard dibolla, oinno decór mazé loizaibolla tuáñttu fúzi thiañ nomagibó UNHCR e. Hotá yián monot rakíba. Buijjó né? UNHCR or zedún ham asé de asé, refugee ókkolore goré de asé, ín bekkún mana goré de UNHCR e. Yá eggúa hotá alok, mesal dóro, honó uggúa maincé tuáñlla UNHCR or website or mazé zaiyóre doftor gorí der, tuáñre register gorí der. Íbare zodi tuáñttu zodi mone hoódde hoilé, yáto íbaye zodi magedde hoilé, hoggúa thiañ minimum tin hábolla hoódde hoilé, íba hotá alok. Kiyá íbar kimoti time hóssa goríyore, íba ekkán tuáñre bálai gorér. Honó uggúa maincólla register goríbolla bóli 20 minit olla tú dóra dóri adá gonta foijjonto dua lage, ekzonolla sirif. Agor zodi line asé de hoilé. Buijjó né? Toi íbaye tuáñre ekkán ehsani gorér, íbare zodi tuáñttu zodi kessú minimum tin hábaite mone hoódde hoilé íba hotá alok. Buijjó né? Ziín niki hudún uá UNHCR or kard diyum tore eto házar thiañ diya foribó, tore naingkera decór mazé loiya diyum eto házar thiañ diya foribó. Endilla hoóde asé, añí tuáñrare íbar hotá hoiddé, endilla maincóre nodibá. Buijjó né? Ín biccác nogoríba luma. Tuáñr time aiccé, tuáñre UNHCR e call goríyore tuáñre direct dhakibó. Tor nam ki nam, tor file nombor hodún hoó, individual nombor hoó, tor family member honnán asé hoó, tore folana tarikor din añára UNHCR or mazé dhakír, tore interview olla bóliyore. Buijjó né? Yáto kard faibolla bóliyore tuáñre direct SMS dibó. Buijjó né? Ín hotá alok. Honó uggúa maincé thiañ diyóre zodi tuáñre hoódde hoilé honódin biccác nozaibá. Tuñí nize yó fúzi thiañ dibolla bóli kucíc nogoríba. Háir, assalamu alaikum. Share goijjó.